Okay, naika post inake pa Facebook kunena kuti panopa muone achinyamata ambiri nkhani ya kulima farming yafika pachimake panopa ili mufasho aliyense akufuna alime amba ati anthu kumachoka kulilongwe ukalima 1 acre ya soya kukasungu kunchinji why chifukwa choti aona anzawo ndiye kuli mafana ena kuti akugaya ditsa ulimi achina Audi Kaisi pali mfana ina pa Facebook muone Audi Kaisi pali mfana uyu Mezuwa uyu ndi fanzi yoti kupanga za serious za ulimi. Okay, tikuthokoza magayi ngatawo popanga inspire anthu ambiri kuti alowe mu ulimi. Ndi anthu akunena zambiri kunena kuti ine ndalima ndikudya ine chaka chino chise ndigula chimanga fine. Koma moto mbaya kuti ulimi usamakhale waliyense ndemo ndivese kaye bobo osamango susu ine ndalima uyasa kuphunzitseni muzilima AI. Okay, kulima ndikofunikira makamaka ku Malawiko kulima ndikofunikira koma zoti munthu aliyense munthu akugwira ntchito ku World Vision munthu akugwira ntchito ku Capitol Hill manyamuka paka galimoto kupita kwina kwake kukaononga nthawi kulima ndo kutayisa nthawi ndi kutayisa ndalama mukamaza panga calculate ma profit amene mwatenga polima soya matomba 20 supervision fertilizer kupita kumene koko ndi mafuta achakwerawa uzapeza kuti mwaononga ndalama zambiri ndi nthawi mwalowa ku exhaustion palibe chimene mwapindula. Okay, ndefunso kumati ndi tipange bwanji 1 dziko likufunika ulimi 2 mukuti tisalime ndi titatani. Okay, ine ndikupanga propose kuti ulimi musiyire anthu amene akupanga zimene zozo 24/7 kuli mafana achoka kubunda ku mfana uja ngati ndani uja Daudi Kaisi uje ndoti anali kupole ndoti anali kupole koma za ulimizi walowesa ndalama zambiri komanso nthawi yambiri effort yambiri tingane kuti ndi profession ndi mfana zawina uja ndi Mezuwa banda mfana kuti anatani anachita kupanga studies zomwezi anachita kupanga studies zomwezi za ulimizi then mafana kuti ndi madolo chimene chingachitike ku Malawiko ndichoti anthu amene mukufuna kulowa ku ulimi koma mpata olima mulibe malo ambiri olima mulibe ndalama zambiri mulibe mutenge ndalama zimene muli nazozo ndikupita kwa anthu amene akulima mwa kathithiwo ndikukapanga invest ndi zimene anthu amapanga kumayiko ngati ku America kampani ya Google imaziwa kupanga za search engine Apple imaziwa kupanga mafoni anthu wamba amakagula stock pa stock exchange paja ndikupereka ndalama kwa Google itenga ndalama zija ukalowesa ku RD imene research and development akapanga AI jiwa ndikupanga ndalama anthu ambiri agula stock ya Google value ya Google ikwera inuyo monga anthu amene munagula stock ija kalekale ndalama zanu chimodzimodzi ndiye mupange chani mutenge ndalama mukampase munthu amene akulima munthu amene akulimayo atenga ndalama zija akazikweza pamunda kupanga zoti alime zinthu zambiri inuyo muzagawana ma profit zipangirani save nthawi zipangirani save ndalama zipangirani save exhaustion zipangirani save zinthu zambiri komanso musiya munthu amene ali dolo apange zinthuzo amba inuyo mukudziwa kodi kalimidwe kachani ka mawatermelon amati chani pachitombo kamati chimwa machi mukudziwa zimene amapangira grafting inuyo ndi asiyeni ma professional apange zinezi Amalawi tisatengeke chigulu zinayamba imene zinzi nthawi ya mabyulo nthawi imene mafoni akubwera kumene amene mabyulo amavuta aliyesa masegula mabyulo then kenako aliyesa masegula mababa shop kunaliso freezers aliyense kumagulisa freezers zinthu zija ndikumafuifa sizimafunika kutere lowesani chuma pa munthu mmodzi uja athamange nazo ndi adayena kana komenta kuti ase zinthu izizi vuto lake ndiloti chani
trust munthu uja sakhala wodalirika iya kunena kuti ukampase 5 million munthu oti sokumuziwa atha kudyera. Ndi pamene pamafunika contract ija kusainirana bobo. Okay, for example ineyo adayina kanandipasa list kunena kuti pali munda waukulu mwakuti tikalima mbewu zakuti palo pafunika ndalama zakuti, ndalama zimene zozo zigwira ntchito mwakuti then tikuyembekezera kuti tikolola zakuti maprofit akuyembekezeka kuti akhala akuti. Ndeniyo musaina contract ija then kaya mupeza njira yanji kumakapanga monitor ngaya mwalima chani ma watermelons ndi kuti mupita kumunda uja kumakaona ma expected chani outcomes nanga ndi shareholder. In that way trust ikhala komanso contract yasainidwa zizi zonse zili pachimake. Ndiye mafunika kusankhana anthu oti muziwana, mwina munali ku skulu imodzi, mwina ndi anthu ena gulu la Capitol Hill kulowesa ndalama kupeza kamunthu wala kupeza munda kupanga rent, mutenga munthu third party akalime, munthu uja ineyo kungomupasa chani kungomupasa dola. Ndi zimene ndikunena ineyo. Koma zoti aliyense avaye payekha, aliyense akalime kusalima ndi munda ndikuti kuliyongwe lulo wagula kena kake ukalima kumene tizichimanga kayika kumulonda. Ma goals amene mapanga realize at the end of the day very insignificant, very dismal. Ndevera ndi moto mbaya kama kuuzani zinthu zinazi. Si udolo amati pali yani pali proverb iyi amanena kuti if you want to go far nyamula nzako, kuyenda wekha si udolo. Ndi mungopeza ma controls, mungopeza anthu, mungopeza chani pena pake moti mupange invest. Koma zoti aliyense apange invest mu chani mu farming. For example kuti inuyo pa moyo wanu chilichonse mungapange panokha. Malaya akuyena kupanga ndi anthu ena, chakudya akuyena kulima ndi anthu ena. Inuyo panga ndi focus pa chimene mumatha, chifukwa choti inuyo galimoto yanu simungapange service nokha. Inuyo munyumba mwanumo mukalowa msikidzi simungadzithese nokha. Ndi chilichonse mungamafuna mugwirepo. In the end amati chani jack of all trades master of none. Simungakwanitse chilichonse. Siyani ma professional apange zinthu zimene amaziziwa. Amati munthu amene muzimuopa si munthu amene amaziwa ma style ambiri a kung fu, koma munthu amene wamaliza kuyidira style ija ya kung fu iyi imosi ndikuti munthu amene ndi ndolokopsa. So as you can see kuti manyumba amene amamanga ndena ma bricklayers amapanga za bricklaying. Koma inuyo mukaweleke kuntchito kumakanyamanga nyumba, kumakagula cement, kumakapanga chani munthu wake uti. Ndi zimene tikunena kunena kuti sankhani ma professional apange zinthuzi ndi ulimiso musiyire anthu ena azipanga. Ineyo muzingoyikako ndalama, that way museva nthawi, museva ndalama, museva chani energy. Chifukwa choti sizimaoneka ngati kuti mukuluza nthawi. Koma kuthamanga kupita kumunda, kuthamanga ukapeza ganyo, kuthamanga makhala munthu ukuononga nthawi kopsa. Anyway ndine moto mbaya ndimafuna anthu aziganiza kachikena. Ndimapanga ma video ambiri ngati like and subscribe. Cheers.